Ханнык баҕарар киһи мунаарар ыйытыытын онно сыһыаннаах идэлээх үлэһиттэн салайааччыттан утары олорон туоһуластаҕына, кини саҥатын-иҥэтин эт кулгааҕынан иһиттэҕинэ быдан дуоһуйар. Үс сылтан бэттэх пандемия бүрүүкээн нэһилиэнньэ үрдүк салайааччылары кытта атах тэпсэн олорон кэпсэппэккэ, наар куйаар ситиминэн быһаарса сатыырга күһэллибиттэрэ. Эпиккэ диэри олох суоҕунааҕар ол да үчүгэй курдуга. Ити гынан баран, сибээс наар үчүгэй буолбата. Баҕардын да холбонон испэт, быстар, саҥа-иҥэ харар, устунан ой дуораана буолан олох да сүтэн хаалар түгэннэрэ эмиэ тахсара. Ону хата бу сылтан правительство уруккулуу халыыпка төннөн улуустарга, нэһилиэктэргэ тиийэн отчуоттаан, мунньахтаан эрэр. Үрдүкү салайааччылар улуустары бөлөхтөргө арааран, былааннаммыт сирдэригэр дьону көрсөллөр, быһаараллар, ыйаллар-кэрдэллэр. Таатталар ситэриилээх былаас отчуота буоларын көһүппүттэрэ ыраатта. Ол көрсүүлэргэ саалаҕа элбэх дьон мустубутуттан сэрэйиэххэ сөп. Уопсайынан, биһиги сахалар эт кулгаахпытынан сирэй көрсөн олорон кэпсэптэхпитинэ, иһиттэхпитинэ итэҕэйэр үгэстээх курдукпут. Ол курдук, ситэриилээх былаас Тааттаҕа үс күн үлэлээтэ. Бөлөҕү правительство председателин солбуйааччы Сергей Местников уонна үөрэх министрэ Ирина Любимова салайан ыытта. Таатта нэһилиэнньэтэ тугу туруорсар эбитий? Жанна Бурмистрова бэлэмнээбит материалтан билсиэҕин. Ытык Күөлтэн 14 көс тэйиччи Аллан эбэ үрдүгэр турар биир уһук бөһүөлэккэ күн бүгүн 277 киһи олорор. Олохтоохтор үөрэ кэпсиир биир сонуннарынан бу күһүн манна фельдшерскай-акушерскай пуун дьиэтэ аһыллыаҕа. Онтон биир сүрүн туруорсууларынан хочуолунай кыамтатын күүһүрдэн, эбии дьиэлэри холбуур үлэҕэ болҕомтону туһаайыы буолар. Нэһилиэк биир тутаах тэрилтэтэ оскуола дьиэтэ 1984 сыллааҕы тутуу. Хайдах да оҥостубуттарын иһин тымныынан аргыйара сылтан сыл күүһүрэн иһэр эбит. Тымныы оскуола, тымныы детсад оҕолор доруобуйаларыгар, үлэһиттэр доруобуйаларыгар охсор. Ол иһин инники кэскилбит болҕомто ууран хаҥа оскуоланы тутарга кытаатыахпытын наада быһыылаах. Иһиттэн-таһыттан арай тып-тап курдук көстүүлээх оскуола түөрдэн икки үөрэнээччилээх. Иллэрээ сыл тэриллибитэ 90 сыла туолбут оскуола бэйэ баҕатынан, оҥостуу күүһүнэн бу кэрэни барытын тэрийэн олорор. Маныаха улуус, нэһилиэк выпустар көмөлөрө улахан. Таатта улууһугар бу соҕотох Хара Алдаҥҥа интернет суоҕа үөрэххэ, олох бары эйгэтигэр улахан харгыстары үөскэтэр. Интернет суоҕа үөрэтэргэ кырдьык наһаа уустук. Оҕолорбутугар буолла бирээмит олох мобильнай сибээһинэн эрийэн да кэпсэтэбит уонна ысымыс ыытабыт. Даже оннук ыытаммыт сорудахтарбытын ыытабыт уонна ыарырҕаттахтарына эҥин эрийэннэр телефонунан кэпсэтэр. Приведение сюда оптики с помощью республиканских властей, с помощью федеральных властей, да, в такое сложное время правительство Российской Федерации с нашим правительством, да, договорились сюда привести оптику совместными усилиями. Сюда придет оптика в, первом, в первой волне, да, мы планируем, что это будет вот в течение года. Хара Алдантан биэс көс тэйиччи сытар Уус Таатта Таатта улууһун биир бөдөҥ бөһүөлэгэ. Кэнники сылларга Аллан эбэ кытыла сиҥнэн бу улахан кыһалҕаҕа кубулуйбута. Былырыыҥҥытан федеральнай үп көрүллэн, кытылы бөҕөргөтүүгэ улахан үлэ саҕаланна. Гаврил Егорович үтүө күнүнэн билигин үлэ ханнык түһүмэххэ тиийдэ, төһө үптээх үлэний? Былырыын икки тыһыынча сүүрбэккэ сылтан үлэ саҕаланна. Икки этапта. Так, уопсай суммата 9 миллион 718 тыһыынча, онтон былырыын 7 миллионнаах үлэ оҥоһулунна, быйыл 2 миллион 700 эбии оҥоһуллан Бу үлэ түмүктэниэхтээх. Онон быйыл 385 миэтэрэ усталаах кытыл бөҕөргөтүллүөҕэ. 1300 нэһилиэнньэлээх Уус Таатта олохтоохторо икки сыл тохтоон баран сөргүтүллүбүт илэ көрсүһүүлэри ахтыбытын отчуокка дьон кулуубу биир гына кэлбитэ көрдөрөр. Кэнники сылларга олохтоохтор кыһалҕа оҥостон туруорсар этиилэрэ бүгүн эмиэ хатыланна. Ол эбэтэр 2007 сыллаахха киирбит оскуолаҕа капитальнай өрөмүөнү ыытыыны олоххо киллэрии уонна уһуйаан 65 уонна 72 сыллардааҕы икки дьиэтин оннугар саҥа уһуйааны туттарыы. Таас десант баар буоларын баҕарабын. Оччотугар биһи оҕолорбут инникитин сайдыылаах, инникигэ кэскиллээх эдэр ыччаттар үүнүөхтэрэ диэммит. Биир сүрүнэ уонна хаама киһи кэрэхсиирэ диэн бу нэһилиэк десантын проега оҥоһуллан экспертизада түмүгэ экспертизаны ааһан бэлэм сытар эбит. Бу ситиһии аҥаара диэххэ сөп. Дьэ билигин бу оҥоһуллубут проекка олоҕуран араас программаҕа киириэххэ наада. Сергей Васильевич бу оскуолабыт ремонун сүрдээх үчүгэйдик иһиттэ уонна 2024 сыллаахха бу бюджекка киллэрэн ремонт ыытыыга тылын этэн барда. Уус Таатта дьонун ордук киин ситимҥэ холбонуу боппуруоһа долгутар. Манна икки хочуолунай социальнай эбийиэктэри сэргэ 70 ыал дьиэтин итиинэн хааччыйар, оттон хаһаайыстыбалаах 360 ыал баар. 2019 сылга киирбит хочуолунайга үлэлииргэ услуобуйа бастыҥа тэриллибит. Толору хааччыллыы, сынньанар хос, автоматика, ыраастык туттан олоруу барыта баар, барыта орун-оннугар. Кыһыыта диэн хочуол толору кыаҕынан үлэлээбэккэ турар. 12 аҥар мегаватт булуохтаах этэ. Ону күн бүгүн биһиэхэ 5 мегаватт уонна оттон 2 аҥар мегаваттаах оһох бэйэтэ техническэй причинаны запустана илик. Туох баар техническэй туохтарга ирдэбиллэргэ эппиэттиир кэнэ барыта оҥоһуллуохтаах этэ. Ол оҥоһулуннаҕына биһиги тэрилтэбит илии баттаан бу объект үлэлииргэ бэлэм диэн ылыахтаах этэ. Ону күн бүгүҥҥэ дылы ити үп-харчы боппуруоһа ситэ быһаарыллыбакка пока иһиппэккэ олоробут. Механыахпар маны бу ЖКХ тэрилтэтин кытта дьүүллэһэн баран туспа проект оҥорон итии ситимин холбоһор үлэ ыытыллыахтаах. Тэпиппит курдук итиннэ тиийэн бараммыт биһиги туһааннаах министерствоны кытта дьүүллэһиэхпит. Ытык Күөлү кытта ыкса ыаллаһа олорор дьохсоҕоннорго үөрэх миниистирэ Ирина Любимова сырытта. Олохтоохтор саха тылын кэскилигэр долгуйалларын, оҕону үлэҕэ сыһыарыы көдьүүстээҕин, иһэр уу туругар болҕомтону күүһүрдэри эттилэр. Маны тэҥэ Алампа аатынан норуот айымньытын дьиэтин төрдүттэн тупсарыыны, улууска Олоҥхо дьиэтин туттарыыны, Өксөкүлээх Өлөксөй 105 сылыгар 2027-ҕэ Олоҥхо ыһыаҕын Тааттаҕа тэрийэри туруорустулар. Итиэннэ Өксөкүлээх аатын сүгэр оскуола хаарбаҕынан күһүҥҥүттэн дьиэ сабыллар кутталлааҕын чопчулаан туран, сүрүн көрдөһүү оскуола диэки хайысхаланна. Оскуолабыт оҕоһун быраһыана аварийнайга турар буолан, кэлэр үөрэх дьылыттан тэйиччи турар сирдэринэн үөрэнэр буолабыт. Ол булаана учууталларга, оҕолорго үөрэхпитигэр олус уустук уонна ыарахан буолар. Ол иһин мин оскуолабыт аатыттан, оҕолорбут аатыттан көрдөһөбүн биһиги саҥа оскуола сааппытын. Дьохсоҕон оскуолатын сметнай документацията оҥоһулла илик. Манна улуус дьаһалтата түргэтэтиэн наада. Смета барыта оҥоһуллан, экспертиза ааһан, бу быйылгы сыл муус устар маннайы күнүгэр диэри кинилэр хайдах даҕаны бириэмэтигэр сөп түбэспэттэр. Эһиилги сылга түбэһиэхтэрин сөп. Ол баар 25, 26 сыллаах былааҥҥа киириэн сөп. Онтон ханнык бырагырааматтан үбүлэнэрин туһунан диэн улуус дьаһалтатын кытта тэҥҥэ быһаарсыахтарын наада. Таатта дьоно тохтобул кэнниттэн тэриллибит бу отчуоттан астынна. Ыйытыыларыгар туһааннаах дьонтон чопчу хоруйдары истэн эгди буолла. Тааттабыт сайдарын туһугар дьон этиитэ, туруорсуулара олоххо киирэллэрин күүтэбит. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Күнтэн күн Таатта.